kell on 1 ja siis ma mõtlesin, et hakkame tasapisi pihta ja kes siis tuleb hiljem ja midagi kuulmata jääb, saab vaadata järele, sest tänase infopäeva me oleme otsustanud salvestada, et kõik, kes ei saanud osaleda, et neil oleks ka võimalik vaadata. Ja juttu tahaks teha siis DST ja KMT ja VD muudatustest järgmisel aastal. Osad on sellised, mis on siis seadusest tulenevad ja teised on need, mida me ise oleme lähtuvalt siis raamatupidajate tagasisidest ette võtnud ja deklaratsiooni vormidel täiendada soovinud. Aga kõik mitte ei too kaasa siis tarkvaraarenduse seisukoha pealt mingeid muudatusvajadusi. Osad on nagu ainult visuaali muudatused, üldse ei mõjuta failistruktuure, aga üle tahaks need teemad käia, et te siis teaksite, mis teile tööd lauale toob ja mis mitte. Ja räägime täna siis teiega 3 teemal, et tulumaksuseaduse muudatused, sellest räägin mina, Evelin Liivamägi, siis DST uut visuaali ja selle prototüüpi näitab teile Külli Külmkivistik, kes on Maksu- ja Tolliametis meil DST teenusejuht ja plaanitavatest KMT ja VD muudatustest räägib Monika Jõesaar, kes on meil siis käibemaksu teenusejuht. Ja plaan on selliselt, et võtame need teemad eraldi plokkidena ja küsimused ja arutelud, mis nende teemade osas tulevad, teeks ka nende plokkide juures, et muidu kui jäävad need kõige lõppu, siis lähevad üldse võib-olla meelest ära. Ja ma alustaksin siis sellest, mis nüüd on kindel, et 2022. aastal muutub. Et siin olete võib-olla meedias kursis olnud, et valitsus soovis pensionäridele keskmise pensioni maksuvabaks teha. Esialgu oli see ka plaanitud järgmisest aastast ja me juba aktiivselt alustasime ettevalmistusi selleks, et DST-d muuta, aga nüüd meie töist elu lihtsamaks tehes on see muudatus otsustatud edasi lükata aasta võrra ehk et seda ei pea siis sellel aastal arendama. Aga mis 2022. aastal muutub ja seaduseelnõu on juba saanud seaduseks, on siis kõigile Euroopa majanduspiirkonna riikide residentidele tekkiv õigus maksuvaba tulu jooksvalt arvesse võtta, mis tähendab DST kontekstis seda, et lisale 2 tuleb maksuvaba tulu arvutamise loogika analoogselt lisaga 1. Ehitame selle sinna sisse. Seda, kas tegemist nüüd on Euroopa majanduspiirkonna riigi residendiga või on tegemist 3. riigi residendiga, tõendab selle residendi või mitteresidendi maksuametile esitatud residentsustõend, mis peab olema meie residentide registris olemas. Ehk et olukord, kus inimene arvab, et ta on näiteks Euroopa majanduspiirkonna riigi resident, aga ta meile ei ole neid andmeid toonud, siis meie süsteemis on ta lihtsalt mitte resident, tema puhul siis ei saa maksuvaba tulu arvesse võtta. Ehk et see residentsustõend ja meie enda registrites andmete õigsus saab olema siis aluseks, millest lähtuvalt selle jooksva maksuvaba tulu kasutamise õigus tekib. Ilmselgelt on faili formaadis muudatused tulemas. Nad tulevad nii palju kui võimalik samamoodi nagu lisal 1 on. Ja me alustame ise tehnilisi analüüse nüüd maikuus. Ja siin on meil päris mitu põhimõttelist küsimust vaja ära lahendada, et kas me hakkame maksuvaba tulu arvutama üle lisa 1 ja 2. Esialgu ütleks, et peame arvutama, et muud moodi võib see maksuvaba tulu arvestus väga katki minna. Ja see puudutab siis seda, kui inimene on mingi osa aastast resident ja mingi aasta mitte resident. Siis tuleb meil ära lahendada teema, et kuidas me arvutame maksuvaba tulu ja kontrollime selle kasutamise õigsust, kui residentsus on muutunud kuu keskel. Et kui kuu vahetusega ei ole nagu nii suur probleem, siis kuu keskel
võib inimene olla nii mitteresident kui resident, võib olla Euroopa Majanduspiirkonna riigi resident, kolmanda riigi resident. Residentsus ei alga ju mingisest kuust, residentsus hakkab päevadest, see võib muutuda tagasiulatuvalt. Et kuidas me need ülesanded lahendame, ei oska veel praegu öelda. Me oleme valmis tegemas XD teenust mitteresidentsuse info saamiseks. Et täna on see avalik päring meil veebis, aga tahame teha selle selliseks, et sinna saab tarkvaraprogrammiga liidestuda, ehk et siis XD teenuse kaudu hakkab seda infot tulema. Praegu on planeeritud, et anname sealt sama infot, mis siis on avalikus päringus, aga vastavalt vajadusele saame me seda disainida niisuguseks rohkem infot esitavaks, eks ju. Et ei ole võib-olla ainult see, et saate teada, et mis riigi residendiga on tegu, kui siis residentsustõend on esitatud, vaid võib-olla on vastavalt teie soovidele mõistlik nii teha, et me saame sisendina ka näiteks väljamakse liigi ja meie poolt siis tuleb vastusena ka kohe siis maksulepingust kohalduv maksumäär. Et kõik sellised mõtted ja küsimused, mida te siis nüüd täna siin ei jõua esitada, eks ju, või küsida, on väga oodatud sellel samal DST 2015. aasta muudatuse aadressi, mida me siiamaani kasutame kõikide selliste arendusega seotud mõtete jaoks, DST 2015.emta.ee ja saame neid analüüsides arvesse võtta. Aga kui teil on sellel teemal kohe praegu midagi, mida te tahate küsida, midagi, mida te tahate, et meie kindlasti arvesse võtaksime lähtuvalt sellest, kuidas teil on need süsteemid arendatud, siis lülitage aga mikrofon sisse ja öelge. Kui kohe ei ole, siis võib olla ka mõttepaus. Ma räägin nii kaua natukene sellest, mis pensionäride maksuvaba tulu siis endaga kaasa võiks tuua. Lükati see muudatus edasi aasta võrra, mis tähendab, et me teeme seda järgmisel aastal. 23. jaanuari alguseks peaks see siis DST-l valmis olema. Ja praegu ei ole mingit seadust veel vastu võetud, et ei ole ka sellist ametlikku eelnõu. Ja see tähendab, et see plaan, millest ma räägin, ongi plaan, see võib veel asenduda teise plaaniga. Ei ole riigieelarve. Suures plaanis on läbirääkimised lõpus, aga kogemus näitab, et enne kui seadus ei ole vastu võetud, ei maksa teinekord kõva häälega hõisata, et selliselt see seadus vastu võetakse. Täna kiideti RES heaks ja seal on kõik see juba mustvalgel kirjas, muidugi see läheb Riigikokku ja nagu on kuulda, et seal koalitsioonipartnerid kõik ei ole nagu täpselt nõus, aga ma ei tea, 75% tõenäosus on ikkagi juba olemas. Ja, et 75 on juba palju parem kui mitte midagi, et eeldame siis, et ta võiks niimoodi tulla. Ja loogika on siis selles, et kuidas see keskmine pension maksuvabaks saab, et Eesti ja siis Euroopa Majanduspiirkonna riigi pensionär, talle luuakse täiesti uus maksuvaba tulu liik. See maksuvaba tulu liik ei sõltu tulu suurusest, ta on fikseeritud summa ja see fikseeritud summa on siis seotud keskmise pensioniga, et see summa siis sätestatakse ka seadusest, hakkab aasta-aastalt tõenäoliselt muutuma. Analoogne sellega... Kui lahenduse kallal siis sõna vanaduspension tuleb öelda, keskmine vanaduspension. Keskmine vanaduspension, jah. Et analoogne sellega, mis omal ajal oli, eks ju, et pensionile kohalduski eraldi maksuvaba tulu. Vahe on nüüd sellega, et see maksuvaba tulu liik ei kohaldu ainult pensionile, vaid kõigile pensionäri tuludele. Ja sätestatakse loogika siis seadusesse niimoodi, et esimesena on seda maksuvaba tulu õigus kasutada Sotsiaalkindlustusametil seadusest tuleneva õiguse alusel ja seejärel on tööandjal
juhul, kui siis Sotsiaalkindlustusamet ei kasuta seda maksuvaba tulu ära. Näiteks pensionär saabki paindliku pensioni, mis tal iga kuu ei pruugigi pensioni väljamakset tähendada. Et kui siis või siis ütleme see, et pension on madalam kui keskmine pension, siis Sotsiaalkindlustusametilt jääb mingi osa maksuvaba tulu üle ja selle osas saab pensionär anda siis avalduse tööandjale. Ja üldine maksuvaba tulu enam nendele pensionäridele ei kohaldu. Ehk üks asendub teisega, 2 maksuvaba tulu ei summeerita. Tuleb hakata siis pensionäride osas pidama eraldi arvestust. Kes on pensionär? On eks ju ka siuke hea küsimus, et pensionär peab ise ütlema, et ta on nüüd inimene, kellele on see vanadus või pension määratud, et mitte kõikidele pensionäridele see maksuvabastus ei hakkaks kohalduma, plaani järgi siis need, kes eripensioni saavad, neile see ei kohaldu, et nendele siis kohalduks üldine maksuvaba tulu. Meie Sotsiaalkindlustusametiga vahetame infot, et TST-l me kontrollime, et kas tegemist on siis sellise inimesega, kellele kohaldub üldine maksuvaba tulu või selline, kellele kohaldub pensionäri maksuvaba tulu. Ehk et kui pensionärilt ei ole õigel ajal õiget infot saanud, siis TST-d esitades saate teada, et teistpidi on see maksuvaba tulu kasutamine kui siis teie arvates. Ehk et siin võib tulla veateateid, millega siis peab tegelema. Evelin, ma veel täpsustaks, et teine selline sõna, et kui see summa on siis keskmine vanaduspension, siis järgmine sõna on riiklik pension, et seaduses on meil riiklik pension, et see kohaldub riiklikele pensioni, see on siis riikliku pensioni seaduse, kas paragrahv 27 on seal need üles loetatud. Et kui terminites nagu norida su kallal või täpne olla, et erinevalt aru ei saaks. Nii on eelnõus. Ja, aga võtaks nagu tööandja peab ikkagi selle info saama inimeselt endalt, sest et ega ju tema ei tea, milline pension inimesele on määratud ja kas talle see on määratud. Jah, selles mõttes, et muudel asjadel on pensioni iga, aga siin on nüüd tõesti niimoodi, et see on kindel poliitiline otsus, et talle on pension määratud. See tähendab, ta võib olla 60-aastane, aga ta võib olla ka 70-aastane, kui talle see pension määratakse. See on täna otsustatud, et nagu millal on määratud see paindlik, mida sa juba rääkisid. Jah, et sealt see tööandja vaates keerukus tuleb, et enam niimoodi nagu vanuseliselt ta ei saa, ta võib, ta peaks endale tekitama kahtluse, et kui inimene on nagu riikliku vanaduspensioni ikka jõudnud, et kas talle hakkab siis kohalduma see uus pensionäri maksuvaba tulu, aga kindla vastuse saab ta selle ikkagi inimese enda käest. Et praegu ei ole mõeldud sellist infot teha avalikuks, et näiteks Sotsiaalkindlustusametist saaks pärida, et kas tegemist on inimesega, kellel siis on see riiklik pension määratud. Et ainukene võimalus siis teada saada, kas inimene rääkis õiget juttu või mitte, ongi läbi TST, kui teile siis tuleb sealt teada, et on valesti deklareeritud. Ja tuleb see uus maksuvaba tulu liik siis nii lisale 1, lisale 2, kuna me räägime ka Euroopa majanduspiirkonna riigi pensionärist ja muudab see ära muidugi faili struktuuri ka. Aga siin juba siuksed detailid ja need siis tulevad järgmisel aastal, et selle võrra on nüüd meil endal rohkem aega nende mitteresidentidega tegeleda, et ei pea samal ajal ka pensionite maksuvaba tulu juurutama. Nii. Oleks selle mitteresidentide küsimuse, et kui see mitteresidendid, et maikuus hakati tegema analüüsi, et millal siis näiteks arendajad saavad hakata sinna seda infot üles laadima ja mingit sukest spetsifikatsiooni, et endale arendusi planeerida. Et mis ajast, mis tal aastal 2020, et kas ta peab jaanuariks olema või mis ajaks, et on seda teada? No ta peab valmis olema, kõik väljamaksed, mida tehakse jaanuaris, nendel on juba võimalus kasutada maksuvaba tulu jooksvalt. Selles mõttes
see maksuvaba tulu jooksvalt kasutamine on võimalus, mitte kohustus, eks ju. Et kui süsteem ei võimalda, siis ei kasuta, hiljem tuleb siis tuludeklaratsiooniga saab inimene selle. Et meie enda arendused teeme niimoodi, et 1. jaanuarist TST juba võimaldaks mitteresidendi puhul maksuvaba tulu arvestada. 23. 1. jaanuarist, mitte 22. Ei, need mitteresidendid on ikka ju järgmisest aastast. Ja seda ma nagu vaatangi, et siin on aastal 2022, et see pensionäär oli aastal 2023. Ja, aga mitteresidendid on ikkagi 22. Jah. Pensionärid on 23, mitteresidendid 22. Et tahaks niimoodi, et nüüd mai-juuni, ideaalis võiks olla niimoodi, et juuli alguseks oleks siis need sellised üldised spetsifikatsioonid olemas. Pead ei julge nagu anda, aga võtame selle omale eesmärgiks, et siis on teil ka aega toimetada. Jah, et kuna see on nii suur muudatus, et lihtsalt ongi see, et siis saaks planeerida neid töid, et mis ajaks tuleks nagu teha. Ja. Ma korra täpsustan juurde, et Külli Külm-Kiistik, et me oleme praegu pannud paika niimoodi, et me tahaksime jaanipäevaks lõpetada selle eelanalüüsi, siis me läheme kohe arendust tegema. Ehk et ma arvan, et suvel, ma julgen nüüd öelda, et me juuli alguseks saame XML-id või need spetsifikatsioonid valmis, aga kindlasti suve lõpuks on nad olemas. Ehk et me paneme rõhu sellele, et arendajad saaksid ka selle info võimalikult kiiresti kätte. Mida me saame teha? Mida me saame veel teha on see, et kui meil on need põhimõtted, ütleme selged, eks ju, mis me siis analüüsi tulemusena oleme kokku leppinud, et me saame selle info juba avalikuks teha ja siis näiteks spetsifikatsioonid võib-olla tulevad siis nõksa hiljem. Aga just näiteks see, et kuidas me siis hakkame seda maksuvaba tulu kontrollima, mis me teeme selle kuu keskel residentsuse muutumisega ja muud sellised teemad. Et mingid põhimõtted oleks juba, need, mis on täna küsimärk, eks ju, peaksid olema juuli alguseks juba teada, et kuidas me arendame, et need põhimõtted saame teile küll juba siis anda. Info saadetakse või üles pannakse? Me oleme kõik sellist infot pannud veebi sinna tarkvara arendaja rubriiki. Okei, sinna siis. Ja siis see XT teenuse, et üle XT saaks neid mitteresidenti infot saata, et info saab, et millal see spetsifikatsioon võiks tulla? Merit, oskad sa öelda? Loodetavasti järgmise aasta esimeses pooles. Tere ka, jah. Et siis aastal 2023, et see ei ole siis aastal 2022. Okei, aastal 2022 kuskil, et siis selle nagu arenduse spetsifikatsioon võiks tulla, et seda nagu päringut ikkagi enne seda TST lahendust ei saa. Ei saa vist, jah, ilmselt 1. jaanuariks päris ma kahtlen. Et kui meil siin tekib võimalus teha mingeid asju kiiremini või siis me kindlasti sellest seal samast tarkvara arendaja rubriigist teada anname, et kui need võimalused tekivad. Aga praegu ta on planeeritud, ütleme, et sellel aastal nagu valmis teha, et mingid tuleb siin aeg-ajalt meile juurde täiendavaid ülesandeid, mis natukene takistavad iseenda soovil tehtavate ülesannete tähtaegades püsimist, eks ju. Et see natukene seda on, aga see on, me täitsa saame aru, et seda on ammu meilt tahetud ja me oleme selle plaani võtnud ja seda enam, eks ju, et kui nüüd need mitteresidentidele see maksuvaba tulu läheb ka jooksvaks, et seda sellist automatiseeritud info saamist on nagu väga vaja. Aga aitäh. Jah. Minul rohkem küsimusi ei ole, aitäh. Kas kellelgi on juba täna, ütleme, et kohe oleks öelda, et kuulge, et kui ta niimoodi hakkate tegema, siis kindlasti peab arvestama vot selle ja sellega, et muidu tekib teil kuskil mingi suur jama. Ei ole midagi sellist. Niimoodi kohe
ei oska öelda. Niisugused tagantjärgi arvestamised äkki, et sa oled juba arvutanud, teinud ühe info järgi, siis tuleb välja, et seal midagi on muutunud, kõik see ümber arvutada, see on tõenäoliselt probleem. No ma kujutan ette, et mitteresidentide puhul on see, et kui tal tekib, ta tuleb tõendab tagasiulatuvalt ära oma mingise konkreetse riigi residentsuse, siis tal tekib tagasiulatuvalt õigus, aga see ei ole veel kohustus. Et probleem oleks sedapidi, kui tal tagasiulatuvalt kaob õigus ära maksuvaba tulu näiteks kasutada, et selgus, et ta oli hoopis teise riigi resident siis. Siis ta ongi niimoodi, et TST siis, kui ei näpi, siis ei juhtu midagi, kui lähed parandama, siis läheb vigaseks, et siis tuleb korrigeerida. Jah. Aga praegu on ka nende residentsusega. Töötaja midagi kätte saanud ja siis seda käest pärast tagasi saada või niimoodi, ma mõtlen. Jaa, et see on küll. Ja kui see on välja maksa talle rohkem, midagi ei makstagi, on ju. Et siis katsuta käest see rohkem makstud summa tagasi saada ja ühesõnaga see tekitab probleeme, see tagantjärgi see lubamine. See võiks olla kuidagi, päris nii vist ka ei saa jälle, et ei anna seda tagantjärgi võimalust. No ma mõtlen, et see võib olla üks variant, et kui ütleme, et TST mineviku mingid parandused on ja andmed on siis tänaseks päevaks residentsuse osas muutunud, et me siis ei tekita veatunnust, vaid tekitame lihtsalt mingi see hoiatustunnus ja siis on see, et ei takista dekleri esitamist ja andmed klaaritakse ära selle mitteresidendi tuludeklaratsiooniga siis. Sest need residendid siin võivad olla, mitte pikalt võivad mitte, siis ongi täpselt see, et kus see tööandja siis ta nüüd selle oma ajutise töötaja kätte saab ja sealt läheb mingit raha küsima. Sama küsimus on meil endal, aga ma arvan, riigina saab taga ajada kui siis tööandja. Ma panin selle omale kirja, et me mõtleme, kuidas seda siis teha nii, et see siis raamatupidaja tööd ei hakkaks takistama. See tulumaksu vaba arvestus, see üldse ei muutu või sellest pole juttu olnud, et ta läheks samasuguseks tagasi, nagu ta vanasti oli? Ei ole, jah? See on väga kallis muudatus ja ka see pensionäride maksuvaba tulu, et see keskmine pension maksuvabaks lükati ju raha pärast aasta võrra edasi. Et need on väga kulukad muudatused ja seepärast praegu ei ole näha, silmapiiril ei ole sellist huvi, et üldist maksuvaba tulu muutma hakata. Ja see mitteresidentidele, mis hakkab kohalduma, siis on see loogika on täpselt sama, mis täna residendile, et seal ka muudatusi ei ole. Ainuke muudatus, mis siis on tulemas, on see pensionärile üldise maksuvaba tulu asendamine pensionäri maksuvaba tuluga. Ja see on arusaadav, see pensionäri oma, ta oli ennem ka, seal olid paralleelsed on ju olemas, nüüd on see muudatus tuleb teha, et kas üks või teine on ju. Siis lisade üle 2 lisa arvutamine, see ei tohiks probleem olla. Jah, ma hetkel ei näe, et siin väga midagi sellist takistavat hetkel oleks, et põhimõtted on arusaadavad. Okei, et me praegu näiteks lisa 1 A ja B osa üleselt ka seda maksuvaba tulu niimoodi ei arvuta, et kui näiteks seal B osas tekiks võimalus juurde kasutada, siis seda maksuvaba tulu, et seda siis A osas saaks arvestada, et seda ei ole ja lisa 2 osas seda me ei ole ka plaaninud tekitada, et sellised ümberarvestused jäävadki siis hiljem lihtsalt tuludeklaratsiooni inimese jaoks, et kui tal siis seal on mingi osa maksuvaba tulu kasutamata, et sellist ümbersaldeerimist tööandja edasi ei tee ka jätkuvalt, eks ju. Nii. Kui praegu kohe midagi veel meelde ei tule,
siis saab meile alati märku anda hiljem, et eks need mõtted alati natukene vajavad settimist. Aga ma annaksin siis sõna Küllile. Külli saab näidata, mis meil on endal plaanis DST visuaaliga teha, mis siis on just mitte niivõrd tarkvara arendajale, vaid sellele, kes meie e-maksuameti keskkonnas siis DST-d vaatab ja seal on nagu kahte laadi. Ühed on sellised, mis on võetud väikeettevõtjale ehk et sellised lihtsustatud kuva ja siis see XML fail sellest mitte kuidagi ei muutu, aga lihtsalt teadmiseks, et siis ei teki edaspidi küsimusi, et äkki me siis tahame veel faili struktuuri muuta. Nii, ma panen ennast nüüd mute'i peale ja siis ma annan Külli sõna sulle. Sain, aitäh. Nii, ja nüüd, kui sa mis iganes omal ette võtad, siis see kohe kuvabki ja siis on kuvatud, jah. Okay. Pane jah, just, nii väga hea. Et mina olen siis Külli Külm-Kivistik ja Maksu- ja Tolliametis vean siis sellist asja nagu DST teenust. Ja räägin siis kokkuvõtlikult, mida me oleme või mis plaanid meil DST osas on üldse. Lisaks siis valitsusest ja Riigikogust tulevatele soovidele. Tahame siin rakendust ka natukene paremaks teha ja oleme alustanud analüüsidega, kuidas siis tulu- ja sotsiaalmaksu deklaratsiooni rakendust teha kliendile veelgi mugavamaks. Ja meil oligi sügisel ja talvel eelanalüüsi protsess, kus me vaatasime läbi põhimõtteliselt, et DST täisraami rakenduse ehk DST kõikide oma lisadega ja seda me siis disainisime vastavalt meie enda stiiliraamatule. Lisaks me analüüsisime juurde ka väikeettevõtjate jaoks lihtsat DST-d ja XBRL GL-i faili formaadis andmete vastuvõtmist. No XBRL GL-iga võin ette ruttavalt nii palju öelda, et praegu me veel selle projektiga edasi ei liigu, et me ootame eelkõige, et me saaksime Statistikaametiga selle vastava klassifikaatorit ehk taksonoomia kokku leppida ja kui meil see on kokku lepitud, et siis me liigume sellega projekti, sest eesmärk või kasutegur ettevõtjate jaoks on siis, kui nad saavad kogu deklaratsiooni esitada ära XBRL GL-i formaadis. Ja omaette teema on siin meil ka see, et kas siis teha seda koos KMT-ga või teha siis DST ja KMT eraldi. Ja uue selle eelanalüüsiga saidki meil valmis 2 prototüüpi. Üks oli DST täisraami prototüüp ja teine oli lihtsa DST prototüüp. Kirjeldati juurde meil ka funktsionaalsed kirjeldused, mis me ära kinnitasime ja ka arhitektuur pandi paika. Ja nüüd ma siis liigungi, antud juhul näitan teile seda prototüüpi ja räägin prototüübile juurde, sest nii on lihtsam rääkida ja tekib teil ka parem ülevaade. Kõigepealt ma räägin täisraami DST-st. Täisraami DST-l on muudatus nüüd see, et kui klient liigub siia maksude peale ja valib DST, et siis kaob ära siin see vaheleht DST esitamine. Ehk et kohe, kui ta liigub selle DST peale, avaneb see niinimetatud DST töölaud, kus on 2 plokki. Ülemises plokis on pooleli esitamata vigadega deklaratsioonid ja alumises plokis on esitatud korras deklaratsioonid. Ja üldiselt klientide töölaud peaks olema ärikliendile juba täna tuttav, ehk et siin on võimalik neid filtreerida ja sorteerida. Siin täpselt samamoodi jääb see olema alles. Ja siit on võimalik moodustada siis uus deklaratsioon või ta täies ulatuses laadida meile DST deklaratsioon. Või teine variant on lihtsalt, et kui moodustada uus deklaratsioon, ehk et siin siis moodustatakse deklaratsioon, vajutatakse nuppu lisan ja siis kohe lähebki, klient jõuab sinna DST rakendusse. Vaikimisi on eeltäidetud see periood, mida me siis ootame kliendilt deklaratsiooni esitamiseks.
ja siin on siis sellised nupud nagu pliiats ja prügikast, pliiats on muutmine, prügikast on kustutamine. Ja oluline muutus nüüd DST visuaalis on meil see, et kui klient jõuab siia DST deklaratsiooni peale, et siis ta on kohe lisa 1 peal, ehk et me alustame DST täitmist lisa 1-st. Iga lisa on siis vastava taabiga märgitud, kuhu saab siis vajutada ja peale minna ja koondvorm on viidud kõige viimaseks nüüd. Ja koondvorm läks kõige viimaseks põhjusel, et koondvorm on nagu kokkuvõte, deklareeritud andmete kokkuvõte ja me tahtsime selles mõttes ta viia viimaseks, et seal saabki klient nagu lõpliku vaate, mis on maks, kui palju peab raha üle kandma ja kuidas need siis maksuliikide lõikes jagunevad. Ja siin on siis sellised nupud nagu võtan aluseks, laadin faili ülesse või laadin alla. Ehk et võtan aluseks on see, et kui tahetakse aluseks võtta varasema perioodi, kas lisa 1, lisa 2 ja nüüd uudsena ka lisa 4, et siis ta saab selle valida. Faili üleslaadimine täpselt samamoodi nagu varasemalt on ta siin, oli meil. Ja laadin alla funktsionaalsus on muutunud taoliselt, et saab valida, milliseid vorme alla laaditakse, kas üksikult või tervikvorm korraga ja mis formaadis alla laaditakse. Ja PDF on uudsena siia juurde toodud põhjusel, et kliendid väga tahavad neid deklaratsioonivorme meil välja printida ja printimise võimalus on viidud siis PDF-i vormile. Lisadel puuduvad nüüd alamtaabid, mis meil varasemalt olid, vaid iga osa on nüüd pealkirjaga toodud välja, nimetatud plokkidena ja ta on siis plussist avatav ehk lõõtsast avatav. Ja lisa 1 on siis selline erisus, et vaikimisi on kohe see 1A osa avatud, sest seda osa täidetakse kõige rohkem. Aga loomulikult on võimalik liikuda ka B-osale või laevapere liikmetele või kuhu iganes. Ja üks oluline muudatus on nüüd lisa 1 suhtes see, et uue isiku lisamine on selline nupp nagu uus väljamakse ja siit saab siis uut isikut lisada. Märgitakse isikukood, väljamakse liik, summa ja maksuvaba tulu ja salvestan. Te näete siin ka sellist summat nagu väljamakse summa neto, ehk et me tegime analüüsis ka selle versiooni, et kui klient tahab sisestada netosummat, mitte brutosummat, et siis me arutame selle neto ümber brutoks. Aga selle netosumma realisatsioon tuleb nüüd lihtsa DST-ga meil, et praegu, kui me lähme seda täisraami tegema, et siis see netosummade sisestamine ei tule töösse esimese etapina, ta läheb teise etappi. Ja selle netosumma oluline nüanss on ka veel see, et seda on võimalik sisestada ainult siis, kui klient tuleb e-EMTA-sse DST-d sisestama, ehk et failist laadimisel me netosummat vastu ei võta. Ja see oli siis sellel põhjusel eelkõige, et me ei tahtnud XML-i struktuure muuta. Ja selle täisraami ja lihtsa DST tegemise, ma proovin tegelikult ikkagi jääda sellele seisukohale, et me siin XML-i struktuure ei muudaks. Et praegu me oleme sinnani jõudnud, aga kas ta ka lõplikult jääb, et see selgub lõpuks ikkagi arenduse käigus, et kas me ikka saame ilma selle XML-i muutmiseta hakkama. Aga ma väga loodan, et me ei pea XML-i muutma minema. Kõik need koodid, mis meil on tänasel DST-l jäävad samaks, et siin me midagi ei muuda ja seetõttu me ei tahaks ka neid faili struktuure muutma minna. Nii, siis lisa 1 on selline muudatus, et vead on märgistatud nüüd hüüumärgiga ja kui minna hüüumärgi peale, et siis näeb
viga. Ja kui isikul on mitu väljamakseliiki deklareeritud, siis on jällegi isiku juures olemas plussmärk, kus siis saab avada ja näeb siis konkreetset väljamakseid. Ja natukene segane olukord on klientide jaoks olnud see isiku aastakokkuvõtte leidmine, et kui meil varem oli siin kohe olemas isiku aastakokkuvõte, siis nüüd on isiku aastakokkuvõtet võimalik leida taoliselt, vajutatakse isiku peale ja siis avaneb isiku aastakokkuvõte, et on võimalik vaadata lisa 1 lõikes, lisa 2 lõikes ja INP 1 lõikes. Et selline väike nupp, et kui meil olid kasutaja mugavustestid, siis see probleemina tuligi välja, et testijad ei leidnud seda isiku aastakokkuvõtet ülesse, ehk siin meil on endal veel mõtlemist, kuidas seda paremini välja tuua. Ja lisa 1 uudsena on toodud juurde ka sorteerimise võimalus, ehk et seda tabelit on võimalik sorteerida isiku lõikes, väljamakse summa lõikes, maksuvaba tulu lõikes. Ja filtreerimisel oleme ka võimalusi laiendanud, et võimaldame filtreerida ka väljamakse liigi lõikes ja ka väljamakse summade vahemiku lõikes, et kui on tegemist selliste suurte deklaratsioonidega, kus on palju töötajaid, et siis on hea, kui on olemas ka summa vahemik. Ja loomulikult endiselt saab otsida vigadega ja isikute lõikes, nii nagu meil praegu on. Nii, ja lisade vead, nagu ma juba näitasin, on siis konkreetse selle isiku juures ja lisade ülesed vead on meil nüüd all lihtsalt ikoonidega näha. Kui nüüd vajutada selle vea nupu peale, siis jooksevad kõik vead ilusti välja. Me enam ei kuva koondvormil, nagu meil varem oli pikka loetelu hoiatustest ja vigadest, vaid pigem näitame teda kuvana, et oleks nagu ülevaatlikum. Siis on sellised nuppude muudatused natukene, et tühjendan tähendab konkreetse lisa kustutamist, ehk et kui tahetakse konkreetset lisa kustutada, mitte tervikdeklaratsiooni. Tervikdeklaratsiooni kustutamine on võimalik siin kustutamise nupust ja kontrollin lisa 1 või salvestan ja kontrollin lisa 4, 5, 6 on siis funktsioon konkreetse selle lisa kontrollimise peale. Tagasi deklaratsioonide loetellu, see tähendab, et viiakse sinna esimesse vaatesse, mis ma näitasin, kus olid need pooleli esitamata ja esitatud deklaratsioonide loetelu. Ja siit siis saab erinevate lisade peale liikuda. Ja vigade kuvamine on siis veel ka taoliselt, et kui on konkreetne kood lisa 4 näiteks eluasemekulude katmine, näiteks siin on midagi valesti täidetud, et siis see viga kuvatakse niimoodi välja, aga kui on lõõtsast avatav tabel väike, et siis on hüüumärgiga ehk et ikoonina vea kuvamine. Nii, ja kõige rohkem muudatusi me tegime lisa 7-le. Tahtsime seda teha selgemaks, sest lisa 7 on kõige keerulisem lisa meil üldse. Ja kõik need lisa 7 pealkirjad või osad on siis omakorda eraldi plokkidena, mis on avatavad ja vaikimisi on avatud siis esimene osa ehk maksustatavad dividendid ja muud kasumeraldised. Teised osad on võimalik avada. Ja esimesel osal, kus meil on maksustatud dividendid ja muud kasumieraldised, siis jaguneb veel omakorda varjatud kasumieraldised, omakapitali sisse väljamaksed, välisriigis kinni peetud tasutud tulumaks, tonnaaži korra maksustatud kasumist väljamakstud dividendid ja muud kasumieraldised. Ehk et selle me tegime ka veel omakorda alaplokkideks, et visuaalne ülevaade oleks parem. Ja mida me siin muutsime, on meil see, et lisa 7 maksukohustuse tõime siia rohelisse kasti alla
ja eraldi siis on klikitav siis arvutuskäik. Kuna lisa 7 arvutuskäik oli praegusel DST-l, lisa 7 on ta seal üleval ja küllaltki segane, et nüüd me tõime selle koondi siia alla, ehk et oleks ülevaatlikum. Analoogselt lisa 1-le muutsime ka inf1, et siin samamoodi isikut saab sisestada nupust uus väljamakse ja siis pannakse siia isikukood või MRR-i kood, nimi, kui meil ei ole baasis või süsteemis seda isiku nime olemas, kui on näiteks mitteresidendi kood. Ja valitakse siis väljamakse liik ja summa ning vajadusel ka maksuvaba tulu summa, kui on tegemist madala maksumääraga dividendidega. Ja kõige viimane on siis koondvorm ja koondvormil muutsime taoliselt, et üleval rohelise kasti sees on siis tasumisel kuuluv maksukohustus ja siit põhimõtteliselt saab edasi liikuda tulevikus ka kohe maksemoodulisse maksu tasuma. Ja all on siis maksuliikide lõikes maksukohustuse jaotus, nii nagu tänagi meil koondvormil on. Ja nagu ma juba ütlesin, et igade loetelu on siis siin all ikooniga nähtav, et enam ei ole siin üleval pikka loetelu punastest vigadest. Ja siin all on siis esitan nupp ja kontrollin kogu DST, ehk et saab kontrollida siis tervik DST ära ja esitan nupp on siis, et saab esitada. Ja kui deklaratsioon on juba ära esitatud ja minnakse seda deklaratsiooni vaatama, siis selle esitan nupu asemel tuleb nupp muudan, ehk et sellest vaatamisrežiimist saab kohe liikuda ka muutmisrežiimi. Nii, et see on siis nagu täisraami DST väike kokkuvõte, jooksev kokkuvõte. Ma hiljem saadan teile ka slaidid ja slaididele olen pannud ka prototüüpide lingid, ehk et on võimalik selle prototüübiga tutvuda. Need on need samad prototüübid, mis olid meil kasutaja mugavustestides klientidele. Ja teine prototüüp, millest ma tahtsin rääkida, on lihtsa DST prototüüp. Ja siin on siis see lihtne DST on mõeldud siis eelkõige väikeettevõtjatel, kel on seal võib-olla a la 5 töötajat ja kes ei taha täita suurt DST-d, kes tihtipeale ei saa lisadestki aru, et mis lisale, mida tuleks täita. Et siin lihtsalt DST-l meil puuduvad lisad. Meil on 3 olulist plokki, väljamaksed isikutele, isikustamata väljamaksed ja dividendid. Väljamaksed isikutele on siis töötasu väljamaksed. Isikustamata väljamaksed siia me oleme koondanud kõige sagedamini deklareeritavad kulud. 2 erisoodustuse kulu, tööandja sõiduauto ja muud erisoodustused. Lisa 5-lt vastuvõtukulult ja lisa 6-lt siis maksukorralduse seaduse alusel tasutud intressid ja tasutud intressid. Ja 3. plokk on siis dividendide plokk. Et iga selline osa on meil siin jällegi plussist avatav, ehk et lisasid ei ole siin. Ja mis on oluline veel, on veel see, et lihtvormilt ehk lihtsalt DST-lt on võimalik liikuda täisvormile ja täisvormilt on võimalik liikuda ka lihtsale DST-le. Täisvormilt lihtsale DST-le liikumise tingimuseks on see, et kui seal on täidetud ka selliseid väljukoode, mida lihtsal DST-l ei ole, et siis ilmselt tulebki hoiatus, et ta saab liikuda, aga osad koodid ei tule kaasa. Ehk et me seal ikkagi saame täita ainult selle täisvormi või selle lihtsa DST, mis meil rakenduses on võimalik, et osad andmed võivad kaduma minna. Et siin selline hoiatuse tüüpi liikumine on meil mõeldud. Ja lihtsalt DST-d ei saa laadida alla failiga.
või laadida üles failiga ja alla saab laadida teda siis ainult PDF-i versioonil. Ja aluseks saab võtta ka varasemat perioodi. Ja me oleme mõelnud ka niimoodi, et me teeme selle süsteemi taoliselt, et kui klient eelmine kuu täitis lihtsalt DST-d, et siis ta jooksval kuul, kui ta peab uuesti tuleb deklaratsiooni tegema, et siis me kuvame tal ka vaikimisi lihtsalt DST-d kohe. Ja kui oli eelmine kord täisversioon, et siis me kuvame talle vaikimisi täisversiooni. Aga kui ta soovib liikuda näiteks lihtsalt täisversioonile või vastupidi, siis see kõik on võimalik. Väljamaksed isikutele nüüd, kui me lähme, et see on siis meil vaikimisi avatud ja meil on siis taoliselt, et me jagame ikkagi need 2 plokiks, et on residendid ja mitteresidendid. Funktsionaalsused, mis olid täisvormil, on samad, aga lihtsalt selle vahega, et neid väljamakseliike, mida lihtsalt DST saab deklareerida, on oluliselt vähem. Me panime siia praegu kõige sagedamini kasutatavad väljamaksed. Ja siin on ka lihtne see, et märgitakse ainult töötasu ja maksuvaba tulu, et siin on küll pandud praegu linnuke, aga kasutajamugavustestide analüüsi tulemusena me võimaldame siia tegelikult ka summad panna, et algselt oli mõte, et kui ta märgib linnukesed, siis me võtame maksimaalse, rakendame nagu maksimaalselt lubatud. Aga võib olla ka olukorda, kus klient võib-olla ei soovi seda maksimaalselt lubatud, et siis see ei saaks olla takistuseks. Ja lihtsalt DST erisus on ka selles, et siin ei ole sotsiaalmaksu kuumääraga vastavaid lisakoode või välju, ehk et sotsiaalmaksu me arvutame väljamakselt 33%. Kui väljamakse jääb alla kuumäära või klient tuleb maksta kuumääralt, aga väljamakset üldse ei tehtud, et siis tuleb see täita DST täisversioonis, et seda siin täita ei saa. Ja seetõttu, kuna need sotsiaalmaksu kuumäära koodid on meil puudu, on ka tabel või see lisa 1 vaade läinud oluliselt kompaktsemaks. Ei ole vaja niimoodi scrollida. Täisraami lisa 1 me oleme tahtnud ka tegelikult teha sellise funktsionaalsuse, et see esimene veerg on meil külmutatud, ehk et kui kogu tabel ei mahu ära ja on vaja siis kerida paremale poole, et siis esimene veerg vähemalt eks paigale, et ikka saab aru, et mis isikut ja kus me vaatasime. Nii, siis siin ma juba rääkisin, et olid meil erisoodustused, vastuvõtukulud ja intressid ja siia hallile väljale me summeerime lihtsalt need kulud kokku ja summeerime kokku ka maksukohustuse. Ja dividendide plokis on meil siis ainult dividendide väljamaksed ja siis nagu ikka, meil ka täna on, et me jagame neid siis kas madala maksumääraga dividendid või tavamääraga dividendid. Ja Inf1 on siis siia ka otsa kohe pandud, et kui täidetakse dividendide plokk, et siis saab kohe siia ka dividendide saaja ära kirjutada. Ning kõige all on siis jällegi maksukohustus toodud kastikeses ja võimalik ka liikuda maksemoodulisse ning arvutuskäigu, kui avab klient, et siis on näha täpselt, et kuidas ta maksuliikide lõikes jaguneb. Et selle me oleme niimoodi nagu pannud paika, nagu väikselt peitu, et kui on soovi, et siis võib liikuda või avada selle. Aga nupud, see tagasideklaratsioonide loetelu, kustutan, salvestan, kontrollin, esitan, et need jäävad kõik samaks nagu täisraami DST-l. Ja nüüd lähiplaanid ongi meil taolised, et nüüd me kirjutame vastavat taotlust Euroopa struktuurifondidele, et arendamiseks raha saada ja ma loodan väga, et me saame hakata sügisel tegema seda tööd, et esimene etapp on meil teha täis DST üleviimine uuele EMTA visuaalile ja seejärel me teeme tõenäoliselt lihtsalt DST-d ja
ma olen olnud oma plaanides pigem konservatiivne, et me loodame, et 2023 aasta alguses selle täisversiooni ikkagi tootesse saada. Ja lihtsalt DST-d siis pigem ma arvan, et jääb sinna 2023 esimese poolaastasse, et ei julge nagu lubada, et ta nüüd jaanuaris kohe ka valmis saab, et pigem võib-olla ikkagi sinna kas esimese kvartali lõpu või teisesse kvartalisse. Et võtta sellised mõtted siis DST liinil. Et on mõtteid, küsimusi? Minul oleks küsimus, Maarja-Liisa. Miks seda lihtsalt DST-d ei saa failist üles laadida? On seal mingi konkreetne põhjus? Me mõtlesime seda taoliselt, et kuna seal on suhteliselt vähe töötajaid, et siis need väikeettevõtjad tihtipeale ei kasuta failist laadimise võimalust, et nad tulevad siia e-EMTA-sse seda tegema. Et seetõttu me lihtsalt mõtlesime seda. Aga me võime seda põhimõtteliselt ju ka veel kaaluda, et ütleme, et see täna, mis me valmis oleme teinud, et on eelanalüüs ikkagi, et on võimalik kõike veel ka mingil määral muuta. Et muidugi, kui need soovid nüüd väga kalliks ei lähe. Mul tekkis ka üks küsimus, et ütlesite, et ei ole ka seda sotsmaksu miinimumkohustust võimalik teha selle. Lihtsalt DST-l. Lihtsalt DST-l, jah, aga see on ka ju üks väikeettevõtete nagu üks päris tihti kasutatav funktsioon ju, et pole mõnele töötajale seal tööd anda ja siis on see sotsmaksu kohustus vaja ikkagi selle miinimumi pealt ära maksta, et miks seda ei ole? No siin me pigem nagu jäime selle peale, et ta oleks nagu see väljamaksete tabel oleks võimalikult kompaktne ja ülevaatlik, et kui me nagu toome kõik need koodid sealt tavaliselt lisa ühelt üle siia lihtsale DST-le, et siis tegelikult ei olegi ju mingit vahet, et siis ei saagi aru, et miks me seda lihtsalt DST-d üldse teeme. Et pigem me jäime selle võimaluse peale, et me arutame selle sotsmaksu väljamakse pealt, et on võimalik ju alati ka liikuda täisraami DST-le, teha see kuumääralt maksmine sealt täisraami funktsionaalsuse pealt, ehk kus on täis komplekt võimalusi. Okei. Aga siis ma tänan ja nagu Evelin ka juba ütles, et kui on mõtteid, küsimusi, ettepanekuid, et siis dst2015.emta.ee on see koht, kus kindlasti võib jätkuvalt ja julgelt esitada oma küsimusi. Ja mitte ainult siis nende muudatuste kohta, aga kui teil on siin juba pikemalt mingid soovid, et mida me võiksime nende tehniliste lahenduste puhul arvesse võtta või siis mida uut pakkuda ja siiamaani olete tahtnud ja pole tehtud, siis tuletage uuesti meelde, et kõikide nende arenduste juures, kui me jälle mingi suure tüki ette võtame, alati õnnestub teha ka selliseid väiksemaid muudatusi, mis siis teie elu võiks ikkagi paremaks teha. Me oleme küll praegu täisversiooni analüüsisime, siis me proovisime väga palju, võtsime neid soove ja mõtteid. Et me proovisime väga palju arvesse võtta, mis on meile ettepanekuid tehtud, ja tõesti, kui te näete, et kuskil on midagi jäänud kahe silma vahel, et siis julgelt võib uuesti kirjutada, et praegu on väga õige aeg neid soove meile saata. Aga ma annan nüüd sõna siis Monikale. Ma igaks juhuks küsin, et igaks juhuks üle selle, et XML ei muutunud, et see on pigem ikkagi ainult see visuaali pool ja mingit sellist DST formaadis siseselt ei muutunud. Jah, mis puudutab seda lihtsustatud DST-d ja siis seda täisraami, siis seal me tõesti oleme endale plaaniks võtnud, et me ei muuda XML-i. Et seal ei muutu ju ka õiguslikult mitte midagi, et me lihtsalt kujundusega mängime, eks ju, teeme seda kujundust paremaks ja seda e-maksuametis andmete esitamise loogikat, aga
andmekoosseis, mis tuleb, jääb jätkuvalt samaks, lihtsal puhul siis ei pea kõiki andmeid esitama, ainult osad, eks ju, et tõesti nii. Ma veel ühe teema küsiks, et see paindlik tööaja arvestuse osas, et kas selle osas, DST osas, eks ju, ei tule mingeid täiendusi sellega seonduvalt? Te mõtlete seda pilooti, mis nüüd on seal kaubanduses, tuleb, eks ju, muutuvtunnilepingud. Selles osas ei ole DST plaanis mitte midagi muuta ja seal on meil Sotsiaalministeeriumiga niimoodi kokku lepitud, et ainult töötamise registris nende töötajate osas, kellel see muutuvtunnileping siis piloodi käigus kasutusele võetakse, märgitakse selle töötamise registreerimise juures selgituse lahtrisse mingit siis sõnastust, mis me siis kokku lepime, et muutuvtunni leping kasutusel, mis periood, et me ei plaani muuta ka TÖR-i. Kuna ta on ajutine, siis jah, et siis läheme nagu niipidi, et pannakse täiendav selgitus ja selle alusel meil on, kui kasutataksegi ühesuguseid termineid, siis meil on võimalik pärast selgituste lahtri alusel neid andmeid välja võtta ja vajalikku statistikat teha. Aga kas TÜRi XT XML muutub või ei? Et see üle TÜRi andmeid saata? No ainult siis, kui see üle XT kanali tuleb ka selgitus, et siis sinna selgitusse peab lihtsalt kirjutama see muutuvtunnileping, aga formaat kui selline ei muutu. Aga see selgituse osa on tänases XML-is olemas TÜRiga, eks? Ma arvan küll, TÜRi XML-iga nii kursis ei ole, aga ma eeldan, et ta on seal olemas. On olemas. Ja, mõni targem teab, et on. Ja, küll, mis on ka see, et me paneme oma veebi selle kohta juhise, et kui siis on muutuvtunnid töölepingus kokku lepitud, mis märkida TÜRis tööaja selleks määraks. Ja praegune seisukoht on, et see töölepingu järgne minimaalne töötundide koormus on siis see, mis TÜRi kantakse, aga selles osas, kui nüüd juulist nad eeldavad, et võiks seadus olla vastu võetud. Enne seda tahame oma veebi panna siis juhised, mida TÜRis täpsustama peab siis, et need muutuvtunnilepingud sinna kirja saaksid. Et siis öelda, et milline koormus siis sinna saadetakse, eks? Ta selles mõttes on, et me tahtsime niimoodi, et ei peaks iga kuu käima seal siis märkima seda, et kui palju tegelikke töötunde töötaja töötas, kuna see võib ju muutuma hakata. Et TÜRi jääb ikkagi see, mis on töölepingus minimaalne ja et ei pea hakkama iga kuu seal täpsustama seda. Et selle 2,5 aastat, mis see periood on, nüüd selle lõpus siis tehakse analüütikat ja vaadatakse, et kuidas ta tulevikus võiks olla ja kuidas siis TÜRis mingite andmete esitamine hakkab toimuma, sellest praegu veel ei tea midagi. Ja kuna ka nende muutuvtundide puhul on töötajal, oli tal seal kohustus saada vähemalt 1,2 miinimumpalka, et siis on see sotsiaalmaksu miinimumkohustus ka, et see ei kao ka kuskile, ehk et maksuarvestus on kõik sama, et seepärast siis DST-l ei tule ühtegi muudatus sellega seonduvalt kaasa. Aitäh! Palun, aga Monika, palun sõna sulle. Aitäh, Evelin! Mina olen siin Monika Jõesaar ja mina siis tegelen käibemaksukohustuse teenuse juhtimisega. Ja täna siis räägiks veidike nendest uuendustest, mis tuleb käibedeklaratsiooni ja ühenduse sisese käibe aruande osas järgmisel aastal. Et mida me siis oleme planeerinud. Et kui me räägime käibemaksukohustuslastest, siis me teame, et meil on kuskil circa veidi üle 100 000 käibemaksukohustuslase ja tänasel päeval esitab nendest läbi elektroonilise keskkonna rakendust ikkagi käsitsi täites circa 51% ettevõtjatest, et see on ikka päris suur kogus. See tähendab seda, et me peame oma teenuste arendamisel lähtuma ka nendest, kes käsitsi sisestavad,
kui nendest, kes siis meile andmed failist laadivad või läbi X-tee esitavad. Ja ühenduse sisese käibearuande esitajaid on meil circa 30 000 kuus, et lihtsalt rääkida suurusjärkudest. Et mis me siis siiamaani oleme teinud, ongi see, et eelmisel sügisel paralleelselt siis DST-ga samamoodi alustasime oma eelanalüüsiga ja jõudsime selle valmis siis aasta 2021 jaanuaris. Ja tutvustasime detsembris-jaanuaris prototüüpi ka klientidele. Oli meil see tagasiside-leht avatud ja saime ka päris palju tagasisidet. Et circa 40 tagasisidet ja kuskil 76% tagasiside andjatest leidis, et jah, võiks muuta deklaratsiooni KMD ja VD ja nad olid põhimõtteliselt nõus ja tegid ettepanekuid ka uuenduste osas. Et miks me üldse nagu vajame üldse seda uuendust, ongi see, et kui me räägime käibedeklaratsiooni aruandest, mis viimase sellise suurema uuenduse läbis aastal 2014, siis näiteks VD aruanne ehk siis ühenduse sisese käibe aruanne on meil tegelikult aastast 2003 ja teda vahepeal ei ole üldse nagu uuendatud, et tegemist on selliste vanade rakendustega. Saime jaanuaris siis analüüsi valmis ja hetkel siis taotleme raha struktuurifondidest. Kui kõik läheb hästi, siis saame alustada arendusprojektiga mais. Kui me räägime nüüd tehnilistest spetsifikatsioonidest, siis need valmivad ilmselt meil 3. kvartalis. Ja jõuame arvatavasti lõpule siis veebruaris 2022, et selline ideaalis saaks siis järgmise aasta jaanuarikuu deklaratsiooni esitada juba uut vormi rakendades. Ja kui rääkida just nendest, et mis saab siis nii-öelda vanadest perioodidest, siis vanade perioodide parandamine ikka hakkab käima vanas rakenduses ja uus rakendus, mis tekib, siis seal saab uusi perioode parandada. Nii, ja kui minna natuke täpsemaks, et mis meil siis mõttes on, et kui hetkel on siis käibedeklaratsioon ja VD aruanne eraldi aruanded, siis ühe ettepanekuna sai tehtud see, et VD liigub siis käibedeklaratsiooni juurde üheks lisaks. Ja parandamispõhimõtted hakkavad siis olema nii VD-l kui KMD-l ühtemoodi. Kui tänasel päeval VD jaoks on eraldi parandusdeklaratsiooni VDP vorm, siis uues mõttes läheb ka VD-d parandama sinna käibedeklaratsiooni juurde eraldi lisale ja parandab seal andmed. Visuaal. Mõlemad rakendused, nii KMD kui VD on meil täna vana visuaaliga ja nad on tehniliselt vananenud. Et eesmärk ongi siis eelkõige, et saab KMD ja VD uue ilusa lahenduse ja tekivad siis samamoodi selgitavad infonupud ja ka mobiilivaade. Tänasel päeval saab VD-d esitada kliendirakenduses sisestades või siis failist laadides. Parandusdeklaratsiooni saab esitada ainult käsitsi sisestades ja see on hetkel nagu väga suureks probleemiks, et kui klient esitab parandusdeklaratsiooni ja tahab seal neid sadu ja tuhandeid ridu parandada, siis failislaadides ei ole võimalik VDP-d täna esitada. Ja tegelikult siis tulevikus on siis nii KMD kui VD mõlemad saab esitada nii X-te kaudu kui ka failislaadides ja parandada. Hetkel on käibedeklaratsioon meil senditäpsusega ja VD on eurotäpsusega. Et tahame viia siis mõlemad senditäpsusega, et oleksid ühesugused arvestuspõhimõtted ja kuna eesmärgiks on meil ka nii-öelda VD andmete automaatne saatmine KMD-le, siis peaksid nad olema ühesuguse arvestuspõhimõttega. Täna tuuakse need vead välja vaid osaliselt käibemaksudeklaratsiooni rakenduste juures ja igasugused kõrvalekalded ja hoiatused on meil siis nii-öelda maksukäitumise hinnangute rakenduses. Ideaalis võiks olla kõik need hoiatused siis kohe käibedeklaratsiooni esitamise momendil, et kui käibedeklaratsiooni saad kinnitada, siis juba siis tuleb see informatsioon välja, et mis sul võib selles deklaratsioonis või aruandes valesti olla. Ja see kontrolli moment on nii kontrollinupu vajutumisel kui ka kinnitamisel. KMD alamridade summad sageli ei võrdu põhirea summaga.
näiteks summeerides alamread on näha, et põhirea summa on hoopis madalam, et võib jääda tunne, et on tegemist mingi veaga, aga tegelikult mitte. Selleks, et selliseid aritmeetilisi vigu nagu edaspidi vältida, tekitame uue alamrea ja saab siis nii-öelda summeeritult põhireale see automaatselt siis kokku arvutatud. Ja kaob ära meil põhivormi pealt autode arvulahter ja eraldi reana ka kaubaühenduse sisese käibe lahter. Tänasel päeval arvutame me automaatselt rida 4', mis on siis tasumisel kuuluv impordi käibemaks KMD lubade omanikel, kes siis saavad impordi käibemaksu deklareerida käibedeklaratsioonil, kui neil selline luba on olemas. Tulevikus me tahame lisaks sellele reale 4' eeltäita ka rida 5.1 ehk siis impordil tasutud käibemaksu ja andmed võtame me siis tänasest tollisüsteemist. Samuti, kui meil veetee täidetakse esimesena ära, siis on võimalik kohe kanda need andmed põhivormile reale 3.1, ühenduse sisese käibe andmed. Siis mida võiks veel tulla uut järgmisel aastal on siis KMKR numbrite kontroll. Et tänasel päeval meil ei ole seda KMKR numbrite kontrolli, et kui tehingupartnerite KMKR numbrid ei ole kehtivad, siis sageli näiteks saadakse informatsioon alles järgmisel päeval, kui meil on öised protsessid, kontrollitakse ära need KMKR numbrid ja järgmisel päeval siis teavitatakse kliente. Siis selle tahaks tuua ka nagu reaalaega, et kinnitamise momendil juba käiakse ja kontrollitakse ära ka, kas KMKR numbrid arve väljastamise perioodil on kehtivad. Ja see kehtib siis nii info puhul kui ka veetee puhul, kus on siis need rahvusvahelised KMKR numbrid. Mis veel juurde tuleb, on kliendi otsing registrikoodi järgi. Ja mida võiks veel nagu rääkida on, et kui täna saab KMD-d esitada automaatse kinnitusega, siis tulevikus saab nii KMD kui veeteed esitada siis automaatse kinnitusega, saab teha seda kõik vorm ja põhi ja lisad nagu korraga, aga saab teha ka osade kaupa, kas valida siis KMD või siis vastav lisa. Tuleb juurde ka arvutuskäigu vaatamine. Ja tuleb juurde ka infidel nii-öelda automaatne summeerimine, kui sisestatakse infidele andmeid. Ja kohe deklaratsiooni vormilt tekib võimalus siis liikuda maksemoodulisse oma maksukohustust tasuma või siis ka tagastusnõuet esitama. Kui rääkida veetee muudatustest, siis seal kaob ära selline koht nagu dokumentide nõudmine, et piiriülestel tehingutel lõpptarbijaga, kus on tegemist siis uue transpordivahendiga seotud tehingutega, tänasel päeval on kohustus lisada arveid, siis see moment kaob ära. Juurde tuleb siis tollimaakleritele eraldi plokk, et kui täna veeteel deklareeritakse kõik andmed koos, siis tollimaaklerid, kes kolmandate isikute poolt deklareerivad ühenduse sisese käibe andmeid, nende andmed on nagu kõik ühes potis. Me tahaksime need nagu eraldada, sest need on need tehingud, mis ei liigu põhivormile KMD ja siis need jäävad nagu kahte eraldi plokki. Täna saab teha siis koondaruandeid meil rakenduses nii KMD osas kui ka info A ja B osas. Ja tulevikus me võtame kasutusele siis aruande mooduli, mis siis lubab kõiki KMD ja veetee andmeid siis soovitud kujul töödelda. Et kas siis tahetakse teha KMD kohta mingi aruanne või veetee kohta või infi kohta, et ise saab valida sobiva kuju. Ja lisaks tuleb siis rida 5 ehk siis impordi käibemaksu aruanne ja selle me siis võtame info põhjal kompleksist ja tulevikus siis impulsist. Et tollirakendusest saame selle informatsiooni kätte ja saame kuvada, et millist infot meil seal on impordi käibemaksu tasumise kohta.
Nii, aga vaataks ka prototüüpi, sellepärast et siis saab äkki parema ülevaate. Et pilt näeb välja selline küllaltki sarnane DST-ga. Siin on näiteks toodud siis üks esitatud deklaratsioon. Ja kas nüüd on näha? Ja nüüd on näha. Ja, aitäh, et märku andsite. Et prototüüp on siis tegelikult suht-koht sarnane sellega, mis on DST-l. Selline uus visuaal ja sarnased põhimõtted. Et oleks ka raamatupidajatel nagu lihtsam orienteeruda. Ja põhivorm näeb välja siis selline, et meil on selle erinevad plokid. Kui need plokid kinni panna, siis on selline päris väike, tundub nagu oleks päris väike vorm, aga tegelikult on siis jaotatud nii, et maksustatavad toimingud ja tehingud, ehk siis müügiplokk on ühes. Selle lahti klõpsates saab siis täita ära käibeandmed, 20% ja 9% määraga maksustatavad toimingud ja 0 määraga maksustatavad toimingud. Ja nii-öelda käsitsi täitjatele on siia toodud ka see maksuvaba käive siia juurde, sest meie jaoks on taga käive, kuigi sealt seda käibemaksu ei arvutata. Ja loomulikult käibemaks kokku arvutatakse välja automaatselt. Siis on impordi KMD-l tasumise kuuluv käibemaks. Et see on, tänasel päeval on see automaatselt täidetav ja tulevikust on ka see automaatselt täidetav, ehk siis need on KMD loa omanikud, kes tohivad siis impordi käibemaksu näidata KMD-l. Siis on sisendkäibemaksu plokk. Siin võib ütelda, et uut on see, et me oleme siia toonud ka senise täpsustuse rea. Ehk siis, kui kliendil, kellel on maksuvaba ja maksustatav käive, tekib vajadus aasta lõpul sisestada neid ümberarvutusi, siis saab selle sisestada siin nii-öelda sisendkäibemaksu plokis. Ja mis on siin ära kadunud, on jah näha, et siin ei ole neid autode arvusid, et neid siis järgmine aasta enam ei tule. Millit nägid või? Läks naabrite juurde. Üks väike laps on. Siis on meil pöördmaksustatavad tehingud. Need on siis sellised tehingud, mis kindlasti peavad olema kajastatud ka real 1 või 2. Et siin on küll tulnud ettepanekuid, et võiksid ka üleval olla kajastatud, aga kahjuks on see päris keeruline mõelda, et kuidas neid sinna üles käibemaksu nii-öelda käibelahtrite juurde saab, kuna me ei tea, kas on tegemist 5% määraga maksustatavate tehingutega või kas on tegemist 20% määraga maksustatavate tehingutega või 9% määraga maksustatavate tehingutega. Nii et seetõttu on see summeeritud siin olemas, aga kindlasti tuleb juurde siia ka infonupp, kus on siis nii-öelda märge juures, et see peab olema kindlasti kajastatud ka real 1 või real 2. Ühenduse sisene soetamine on toodud siia kenasti ühte plokki, kauba soetamine ja teenuse saamine ja lisaks on siia toodud ka kolmnurktehingute tingimusel kauba soetamine, sellepärast et tegelikult on need täpselt need andmed, mida me tegelikult teiste liikmesriikidega vahetame. Muu kauba soetamine ja teenuse saamine samamoodi. Siis kui rääkida üldiselt põhimõtetest, siis me püüame põhilahtreid mitte muuta ja alamlahtrid on need siis, mis tegelikult mõjutavad ka failide struktuure. Siis on meil infolahter, need on sellised tehingud, mis siis tegelikult maksuarvestuses ei osale, küll aga osalevad nad näiteks käibemaksu selle indeksi arvutuses. Nii et need on tehingud, mis on meil puhtalt infoks. Ja siis on arvutuskäik. Siin arvutuskäigus siis saab klient kenasti vaadata, et kuidas siis see maksusumma kujuneb. Siin all on salvestan ja kontrollin nupp, mis toob siis vead pildile ja ka hoiatused. Ja samamoodi on kontrollin kogu KMD selline nupp, et ka siit kaudu minnes siis saab selle enne kinnitamist ära kontrollida ja veenduda, et käibedeklaratsioon on korrektne.
Infi A ja Infi B osas muudatust ei ole, lihtsalt on saanud sellise uue visuaali, et mis aga võib rääkida on näiteks VD. VD peal saab näidata siis seda eraldi plokki tolliagentuuri ühenduse sisene käive, mis tekib juurde siis nendele tolliagentuuridele, kes kolmandate isikute eest deklareerivad ühenduse sisese käibe siin. Nõudmiseni varuplokk on ka suht koht sarnane, et siin ei ole ka mingisuguseid erisusi. Ja siis on mittemaksukohustusele võõrandatud kaup, see on siis uus transpordivahend ja aktsiisikaup. Et need väljad on ka täna olemas, aga täna tuleb lihtsalt siis lisada juurde siia ka arved uue transpordivahendi kohta, aga seda kohta siis uues rakenduses ei ole. Nii, ja siis ongi, et selline ring on nagu peal, et nagu räägitud sai, tahaks valmis saada selle rakenduse järgmine aasta, et ajaplaan on küll selline suht koht kriitiline ja ta võib tegelikult muutuda. Kõik sõltub ka sellest, et kui ruttu siis meile finantseering antakse, et me saaksime ka käibedeklaratsioonile sellise kena kuju anda ja VD siia juurde tuua. Ja nagu Külli ütles, siis XBRL GL-iga on meil ka veidike võtab aega, et seda failistruktuuri luua, et Statistikaametiga on meil arutelu pooleli ja nende tehingute kodeerimine. Ja suure tõenäosusega siis järgmine aasta saab siis edasi arendada ka seda XBRL GL-i formaati, aga kõik sõltub sellest, et kuidas siis otsustatakse, kas KMD ja DST siis arendatakse koos paralleelselt välja, mis iseenesest oleks nagu mõistlik, sellepärast, et kui me hakkame siin ükshaaval välja arendama, siis ei ole ju mõistlik seda andmete automaatset esitamist teha üksnes KMD pärast või üksnes DST pärast, et siis peaks saama juba laiemas hulgas neid aruandeid meile edastada. Nii, aga kui on küsimusi, siis ma hea meelega vastaks. Ilmselt vaikus tähendab seda, et üldse ei ole või oli väga segane. Seni, kuni te mõtlete, siis ma tahtsin ütelda seda, et kõik ettepanekud, mis teil KMD ja VD osas on, et hea meelega ma ootaks oma meiliaadressile, et presentatsiooni saab ka kindlasti jagada teile kõikidele ja te saate nagu rahulikult seda prototüübiga ka tutvuda ja avaldada arvamust veel, et mis te sellest arvate. Igaks juhuks küsin, kas ma olen veel kuuldel? Oled küll, mina küll kuulen. Masinliides jaoks vajalikud faili formaatide muudatused, need siis tulevad kolmas kvartal, jah? Kolmas kvartal, jah. Seal väga palju ei ole. Mul on tegelikult sellises Exceli formaadis on ka need uuendused kõik, mis on võib-olla paremini hoomatav. Nii et ma saan selle Exceli formaadis tabeli ka saata, kus on nagu kõik näha, et mis rida muutub ja mis rida ei muutu. Aga see tuleb ju kõik üles sinna tarkvaraarendajate rubriiki ka, eks? Ja. Sinna pannakse ka need presentatsioonid üles. See Exceli fail, kus teil on see, mis muutub, mis ei muutu, see on juba praegu, saaks sinna panna või? Selle ma saan panna jah, sinna ülesse. Et siis oleks juba võib-olla kui nagu mõttega hakata nüüd vaatama, et kuidas tarkvaras nagu asju lahendada, et võib-olla tekib kohe nagu niimoodi küsimusi, et praegu niimoodi siin kui endal veel hetkel oma sees ei ole ja ise veel konkreetselt selle teemaga otseselt ka ei ole tegelenud, siis niimoodi ei oska küsimusi kohe ei esitada veel, aga tõenäoliselt neid võib tekkida, aga mida varem see info olemas on, seda varem need küsimused tulevad. Selle Exceli tabelis on kenasti näha, et millised read on ka automaatselt summeeritavad ja samuti see, et mida saab nagu üle kirjutada.
et meil on jah, need osad on, me tõmbame andmeid automaatselt, aga nad ei pruugi nagu 100% õiged olla. No näiteks need samad impordil tasutud käibemaks, kus me saame küll tollist informatsiooni, aga kui need kaupu ikkagi ei kasutata ettevõtluse jaoks, siis seda ei saa ka käibedeklaratsioonil kasutada 100%. Nii et selline Exceli tabel on ja selle põhimõtteliselt võib ka sinna üles panna. Ja. Ma arvan, et kõiki materjal ongi meil hea hoida seal tarkvaraarendajate rubriigis, et see on ühes kohas. Et kui me hakkame siin meiliga saatma, siis üks saab, teine ei saa ja see, kes järele vaatab, ei saa. Et kõige lihtsam on, et saame panna selle tänased slaidid, täiendava materjali ja siis järelvaatamiseks kõik ühte kohta veebi. Siis on need mugavalt leitavad. Väga hea. Aitäh. Palun. Aga kui nüüd praegu kohe mingeid küsimusi ei tule, siis ega ju katki ei ole midagi. Mõte oligi anda teile täna ülevaade, et mis on tulemas, et saaksid hakata mõtlema, mida see teie töölaual tähendab ja kui siis tuleb täiendavalt küsimusi, siis jooksvalt teada anda, et me oleme kõik kättesaadavad ja valmis ette tulevate probleemidega tegelema ja lahendusi leidma. Aga loeme siis tänase päeva lõppenuks ja aitäh kõigile, kes osalesid ja suhtlemiseni. Head päeva! Head päeva!